Суол сурахтаах, сурт кэриэстээх, өтөх төҥүргэстээх дииллэр. Ааспыт биэриигэ сээркээн сэһэн Михаил Васильевич Алексеевы кытта түгэх өбүгэлэрбит хаалларбыт суолларын суоллаан Скороульскай уолас диэн сурукка киирбит буруо таһааран олохсуйан олорбут сирдэринэн сылдьыбыппыт. Бүгүн 17 үйэттэн бэтэрээҥҥи кэмнэргэ сураҕырбыт төрүт сирдэри кэрийиэхпит. Соморсуҥҥа киирэри кытта Скороуллар историяларын кэпсиир сквергэ тохтоон ааһабыт. Өр сылларга иитиэхтээн кэлбит санаатын, билиитин-көрүүтүн түмэн, биһиги сирдьиппит Михаил Васильевич идеята олоххо киирбитин сэргии, хайгыы көрөбүт. Биһиги Соморсуннар биир төрүт киһибит Соморсун Баатыр диэн 16 үйэтэ киһи Соморсун диэн монголуттан кэрдиистээх олоҕос диэн өйдөбүллээх фольклор кэпсииринэн улаханнык өлөрсүбэтэх, кыргыспатах үчүгэй санаалаах эдэркээн күүстээх-уохтаах кырыһыбай киһи эбитэ үһү. Ону ытыктаан биһи нэһилиэкпит Томорсун диэн ааттаммыта. Афанасий Петрович Рязанскай 105 сааһын туоларынан сибээстээн бу олохто администрация Кононов Алексей Юрьевич салалтатынан Сэһэн диэн ааттаах искибиэр тутуллубута. Тибиэт кэминээҕи уйуорда бу хоролортон саҕалаан Афанасий Петрович Рязанскайга дылы барытын краеведческай билии-көрүү таһымынан кэпсэнэр сахалары хоролорго сыһыаннаахтарын туһунан суруйан хаалларбыт учуонайдар Гермогенов Георгий Устинович Эргиэс, Бүлүөскүн Уйбаан Георгиевич краевед уонна аатырбыт Сэһэн Боло, ону таһынан бу кэнники биһиги кэммит биир биллиилээх чинчийээччи Аврисов Святый Ильич кинилэр бу биһи Аммабытын уонна Самарсыны хоролор диэн ааттыырга сөпсөһөлөрүн туһунан бу маны сурулунна. Тибет илини эҥэригэр Кугунуу диэн күөл баар, ону Хоро Тогуон диэн судаарыстыба тэриллэ сылдьыбыт Кугунуур Хоро Тогуон тойоно Хоро омук киһитэ эбитэ үһү. Бу дьоннор буоллааны Лев Николай Гумилев кэпсииринэн төрдүс үйэттэн сэттис үйэҕэ дылы бу Кугунуур күөл таһыгар олорбуттар. Ол олорон кэмнэригэр 20 сыл былаһын тухары 6 тыһыынча сэрииһиттээх кытайдары уонна тибеттэри кытта утары охсуһаннар кыайтарбыттар. Кыайтарбытыттан сылтааннары сэттис үйэҕэ 60-70 тыһыынча кэриҥэ киһи Амурга Даланьюр уонна Курлен өрүстэр тастары көһөн кэлбиттэр. Инньэ гынан бу Тибет илин эҥэригэр Кугуну күөл таһыгар Түркүт диэн омук иһиллибэт буолбут урукку өбүгэлэрбит ааттарын Лев Гумилев уон охто диэн ааттыыр. Уон ох диэн олох ити сахалыы ааттыы, сахалыы иһиллэр. Десять истрел диэн өссө быһаарар Амма хоролоро хайа эрэ өттүнэн хоро тогуон судаарыстыба сыһыаннаахпыт буола диэн маны биэрсэлээн уон омук диэммит суруйбуппут. Онтон иккис дойдуларыгар бу Далайнур күөлтэһигэр или Курулион өрүс түгэр сиригэр уонна ол Отпор диэн Даурия эҥэринэн уонна Хейке эҥэринэн Аргун уонна Амур өрүс тастарынан биһиги өбүгэлэрбит олорбуттар быһыылаах Кыладыкы диэн ааттыыллар эбит ити олоҥхобуту Платон Алексеевич Ойуунускай Ньургун Боотур диэн олоҥхото куру Кыладыкы хочотун туһунан ахтыллар. Ону биһи иккис дойдубут манна эбитэ буолуо диэн биһи кыраайы үөрэтэ дьон бытаран саҕалыыбыт аны туран бу сэһэн буола уонна Ахланников 1955 сыллаах бэчээтинэн тахсыбыт История Якутской АССР диэн кинилэригэр онно карта мира по Олоҥхо диэҥҥэ уруһуйдаабыттара баар. Амматтан тохсус нүөмэрдээх Хоро дойдутун уруһуйдаабыттар уонна кинилэр татлары Кидаана диэн Улуу Кыдаат диэн омук страна Улуу Кыдаат диэн баар эбит. Чүө баата олордохторуна бу Кидааны судаарыстыбалары сахалары сэриилиир буолбуттар. Ону Ньургун Баатыр олоҥхо хаан өһөх Кыдаайы батыйанын орто дойду оҕотун оройун үүтүн үстүн тоҕус былас холосто боду тоҕо охсон түһэрдэ диэн ити сурулла сылдьар. Тохсус үйэҕэ ол Кидааны Кыытаайы батыйаттан куотан кэлэн халаалы хотун салалтатынан бу Мээндигэ аралаах сыһыытыгар сурда түөлбүт сирдэрэ баар. Урукку ааты бу уньуоллаах диэн этэ. Онтон билигин бу улахан алаас дииллэр. Бу алааска туран улахан баайы булгунньах баар. Ону булгунньахтаах алаас диэн аатылар. Первая стоянка Кабалы хотун тохсус үйэҕэ диэн. Мээндийэ хайата бу Улуу Хоро оҕонньор 13 үйэҕэ айаннаан кэлбит. Ону туран бу хайа хайыр тааска оҕуһун туйаҕа суллан түспүтүгэр бэккиһээн бу биһи хайабыты Дьаҕадьыма диэн оҕуһун аатынан иҥэрбит. Ону Багдарыын Сүлбэ кинигэтигэр ол суруллар. Бу былыргы аартык, старина караванная тропа бу Амма Амма туһаятынан эмис үрүйэтинэн киирэр мил үрэхтэн уонна туран бу Абаҕа таһынан өрүс уҥа биэрэгинэн бу Харама хайатынан онтон бу бу Мээдьиэ хайатынан бу бу кэлэр бу Улуу Хоро оҕонньор бу Таатта айанын ону уруһуйдаабыт. Онтон бу Баркулаки кинээс 1695 сыллаахха дьонуттан сүүрбэ бырыһыанын 200 киһини доуруйа Кытайга күрэппитин туһунан. Онтон бу оҕус харах диэн Мээндиги үөһэ өттүгэр күөл баар, ол таһыгар оҕус харах диэн киһи олорбут. Манна кириэппэс туттан Бу киһи буола 1105 сыллаах 40 киһилээх Кытайга күрээбит эбит. Онтон бу бөрө бөбөт ынах наахаралары кытта сэлэспиттэригэр дыгын наахаралары көмүскээн 40 киһилээх буойуттары ыытар. Ол кэлэн бараннар ол кынньаммыт алааска хайдах сэлэспиттэрин туһунан уонна кэннигэ хайда эрэни түөрсүспүттэрин туһунан була. Дыгын Дархан бу туга походтара ону бүтүн сириэҥэ бу урочище кыынньаммыт диэн уруһуйдуотаах. Соморсун Мээдди Абаҕа Сулхаччы Бөтүн уонна Эмис нэһилиэктэрэ урут первый Ускуруксай буолас диэн 1639 сылыттан 1727 сыллаахха дылы маннык биир буолан олорбуттара. Онтон постепенно кэннигэ арахсаннар бытарыйы барбытын туһунан кэпсиир истиэндэ. Винокуров кинээс балаҕанын туһунан 1883 сыллаахха Тимофей Ефимович Кузнецов солдакка Владимир Николаевич Короленко хайдах сылдьыбытын туһунан уонна Пепеляев мунньахтаабытын туһунан буолуонна кэпсэнэр. Асклепидот Рязанскай уруһуйа Австралия сылдьан бу уруһуйдаабытын маны киллэрдибит. Онтон бу Харысхал уонна Олег Сидоров Австралия баралары Эрэһээн алааһыттан Асклепидот уҥуоҕар буор илдьээри бу Афанасий Петрович Рязанский сиэниттэн Александрыттан бу ытык буору алааһын буорун илдьээри ол туһун тутут. Афанасий Петрович Арытаай дьиэтин көһөрөн аҕаланнар склад оҥорбуттара ол пуонугар мин турабын, быраатым Коля турабын Сөдүөт түспүт хараскалара ол. 1998 сыллаахха Афанасий Петрович Рязанскай 125 сыллаах юбилейыгар маастар Конанов Николай уонна Васильева Софья Иннокентьевна архитектор проекторынан бу Афанасьевскай часовня диэн оҥолу. Бу манна буола бутуохтар. Афанасий Петрович олоҕун истэйэргиир бутуохтар эмиэ пануолар. Ол төрөччүтэ баар, уонна оҕолоро баар, бу Асклепидот баар, уонна Александра баар, бу 1912 сыллаахтар, уонна Сүөкүлэ 1922 сыллаах. Уонна бу сахалар 1912 сыллаах сиэстэригэр түспүт уопсай хаартыскалара Афанасий Петрович Рязанскай бу олорор. Бүгүн массыына көлөннөн сыыдамнык айаннаан бииртэн биир дьикти кэпсээннээх сурукка киирбитинэн Скоробскай буолас билиҥҥиннэн Соморсун нэһилиэгин сирин-дойдутун кэрийэбит. Бадараан төрдө диэн хочоҕо кэлэн түөрт үйэ ыннараа өттүнээҕи кэмнэри кэпсиир тааска тохтуубут. Скоровскай буолас Саха сирин саамай биир кырдьаҕас тэриллиитинэн буолар Россия империятын былааһыгар Скорскай буолас буола кэнники Соморсун нэһилиэгэ диэн ааттанан биһиги 2014 сыллаахха 375 сылла юбилейбытын билэтээбиппит. Ол 375 сылла юбилейбытыгар анааммыт Соморсуннар биир төрөппүт үрүҥ бас болтоҥо Мэҥэ таас бэлиэ туруорбуппут. Чурапчы болтоҥолоро кэлэннэр биһиги юбилейбытыгар кыттан бу уоллааны бадаран төлөдөн хочо уруккуттан аатырбыт оттоох мастаах баай байылыат сиринэн биллэр. Үрүҥ бас болтоҥо диэн буолла Дыгын Дархан сиэнэ Батыс Мөндүкээн уола Болтоҥоттон төрүттээх баттаҕа уола оҕо эрдэҕиттэн маҥан эбит, ол иһин үрүҥ бас диэбиттэр, ото Болтоҥо диэн буола сирин аата. Чурапчыттан эһэтигэр Туймада ыалдьыттыы киирбит. Ол киирбитэ буола кугас баттахтаах күөх харахтаах дьоннор кэлбиттэриттэн онтон куттанан саллан эбэни атынан харбатан туоруур уонна Чурапчы Болтоҥотугар тиийэрин онно халыйан манна мунан кэлэр. Бу сэттэ сааһыгар. Уонна манна кэлэн олохсуйар. Соморсун кыһын Ыскуругупскай кыыһын кэргэн ылан онтон биир кыыс үс уол оҕоломмута уонна манна араҕастаммыта. Урут манна аарыма улахан киин мастар бааллар этэ. Бу хатыннар кэнники үүммүттэрэ. Биһиги манна кыра сылдьаммыт оҕо сааспыт ааспыта от оттооммут дьибин уола. Ону бу эдэр ыччаттарга анааммыт биир төрүппүт үрүҥ бас болтоҥо диэммит манна бэлиэ туругуппун биир кыыстанар, үс уолланар. Уол кыыс буоллаҕына бу Соморсуннар биир төрдүбүт буолбута. Кини Чурапчы Болтоҥотуттан эһэтигэр күүлэйдии киирэ сылдьан нууччалартан күрэнэн дойдутугар барабын диэн алҕаска маннык кэлэн халыйа маннык кэлэ хаала. Атынан. Салгыы айаннаан Халаалы үрэх Амма өрүһүгэр түһэр төрдө Арыы диэн сиргэ Аммалар олус ытыгылыыр киһилэрэ бастакы кулуба Афанасий Рязанскай олоҕор кэлэбит. Афанасий Петрович Рязанскай Амма улууһун тэрийбит Манайгы кулуба төрүт уһаайбатыгар кэлэн турабыт. Халаалы үрэх Амма эбэҕэ түһэр төрдүгэр Арыы диэн сиргэ. Манна бу тутуллуор дылы 29 сыллаахха дылы олорбута. Икки улахан куораттыы быыһылааттаҕалаах дьиэлээх этэ уонна ампаардаах, онтон биэрэк үрдүгэр беседка маарыныы баар этэ уонна хатыйы күрүөнэн маны олбуордаах этэ. 2023 сылга 101 сааһыгар анаан саҥардыллан постамент үрдүгэр туруорбута. Афанасий Петрович 30 сыллаахха үс сылга лааҕырга ууруллан баран-баран онтон төннүбэтэ, ханна барбыта биллибэт. Онтон бу өтөҕөр олордоҕуна онно мин аҕам 1917 сыллаахха төрөөбүт киһи кини дьиэтигэр сылдьыбыт этэ. Онно дьиэтин дьикти оҕо көрбүт этэ. Ону биир оһоххо халааҥка уонна көмүлүөк уонна плита оһохтор үһүө муну холбоһон тутуллубуттар. Онто эрээски кулуба бэйэтэ диван курдукка хаһыат, журнал көрө сытары онно киирэн кэлбиттэр. Манна баар тутуу 1996 сыллаахха Элэһиҥҥэ билигин Михайловка селотугар көһөрүллэн киллэриллэн бурдук ыскылаата буолан 80 сылларга дылы туһалыы турбута. Онтон бу уһаайбатыгар буолу биһи бу дьон норуот биллин көрдүн диэн маннык бэлиэ туруорбуппут. Кини 1901 сылтан уонча сылы быһа туруулаһан 1911 сыллаахха ахсынньы 20 күнүгэр улуус кулубатын быыбарданан граб губернатор аныаҕыттан ылата дьонтон самостоятельнай Амма улууһа буолан. Онон кини курдук дьүккүөрдээх үөрэхтээх уонна Докумуону үчүгэйдик толорууга, нууччалыы үчүгэйдик суруйууга киһибит суоҕа эбитэ буоллар, Аммалар билим туспа улуустанарбыт дьылҕата хайдах буолара биллибэт. Прогон гимназияны бүтэрбитэ. 1890 сыллар диэки. Рязанскай диэн отон уруккуттан сүрэхтэммит аата Рязанскай диэннэр фамилиялар Сулхачыйа бааллар уонна Аммаҕа бу Сулхачыта кэнни киирбиттэрэ наһаа тэнийбэтэх Араспаанньа. Туох оҕолоох уруулаах эбитий? Биэс оҕолоох Икки кыыстаах уонна үс уоллааҕа биллэр. Онтон Асклепидот диэнэ Австралия баран олохсуйан онно 70 сааһыгар дылы олорбута. Онтон Пантелеймон диэн уола реальнай училищены бүтэрэн учууталлыы сылдьан онтон Парижка баран үөрэҕин салгаары сылдьан онтон улаханы ыалдьан кэлэн баран өрүттүбэккэ 31 сыл диэки өлбүтэ. Онтон биир уола буоллаҕына 25 сыллаахха өлбүтэ. Икки кыыһа уола олох хойуккааҥы дылы олорбуттара. Кинилэр буоллаҕына Чурапчы Хайахсытынан уонна бу Соморсунунан олорбуттара. Ону улахан кыыһа кыыстаах уоллаах Александр онтон кыра кыыһа кэргэн тахса сылдьыыта гынан оҕоломмута Сүөкүлэ диэн кыра кыыһа. 1883 сыллаахха Владимир Галактионович Короленко Нечаевскай революционнай хамсааһыҥҥа кыттан сыылкаҕа утаарыллан Скороульскай буоласка олохтоммут Тимофей Кузнецов диэн саллааты көрсөөрү кэлэ сылдьыбыт балаҕанын сэмнэҕэр кэлэбит. Ол туһунан Владимир Галактионович бэйэтин ахтыытыгар суруйбутуттан сирдэтэн, Короленко Амматааҕы кэмнэрин үөрэтэн Виктор Бик 1949 сыллаахха бүтүн кинигэ таһаарбыта. Уруккута эрэһин билиҥҥитэ Михайловка аатынан дэриэбинэ биир историческай тутуур кэлэн турабыт. Винокуров кинээс балаҕана 1870 сыллаахха тутуллубута. Бу балаҕаҥҥа 1883 сыллаахха Владимир Галактович Короленко Сулхачыйа баран иһэн Кузнецов саллаакка сылдьыбыта. Онно туран ол кинээс балта Биэрэ диэн кыыстыын үчүгэйдии буоланнар, онтон сылтаан Кузнецов саллаат үүрүллүбүтэ. Дьокуускай куоратыгар Марха баран олохсуйбута. Онтон бу балаҕаҥа буолла мин Чөдүнэҕэ сылтан биһэн сылга дылы олоро сылдьыбытым. Онно Чакыр оҕолорун интернатигэр эһэм оҕо оттооччунан эбэм пуобарынан үлэлээбиттэрэ. Интернат кэнниттэн кулууп буола сылдьыбыта, хонтуора буола сылдьыбыта. Аны 21 сыллаахха Пепеляев генерал манна мунньахтаабыта уонна хоммута. Биэрэ буолла кэнниги дьыл хата биллибэт. Кузнецов диэн саллааты тоҕо манна олорбутой кини? Ону буолла ытын ссылка кэлбитим буолла де первый эскрускайга диир. Бай киһи олохтууллар этэ да? Ньууча киирэн хайдары улахан тойон куду төһө да буруйдаанын тойон куду тосуллар уонна ол саҕана дьиэ уот мөлтөх кыараҕас онтон бу киэн балаҕаҥҥа ол кинээс бэйэтэ дьукаах ылбыт ийэтигэр уонна ол балта баар. Гражданскай сэрии геройун аатынан олохтоохтор Михайловка диэн ааттыыр бөһүөлэктэригэр бу сүүсчэкэ сыл ыннараа өттүгэр буолбут событиелары кэрэһэлиир Чекальдин Семен Дмитриевич Кыыстаайы дьиэтигэр кэлэбит. Платон Алексеевич Соморсуҥҥа үстэ кэлэ сылдьыбыт уонна бу дьиэҕэ тохтуур эбит. Уруккута Элэһин, онтон кэнниги биир сылтан саҕалаан Гражданскай сэрии геройа Михайлов аатынан бөһүөлэк биир бэлиэ историческай миэстэтэ кэлэн турабыт. Чикадин Семен Дмитриевич диэн 1892 сыллаахха төрөөбүт киһи дьиэтэ. Гражданскай сэрии кэмигэр Платон Алексеевич Ойуунускайдыын билсэр эбит. Платон Алексеевич Ойуунускай Чеканин Семен Дмитриевичка Кыстаайыга хонор эбит. 1938-39 сылларга Платон Алексеевич Ойуунускайы хаайалларыгар, доппуруостуулларыгар бу биһи киһибитин Кыстаайыны Чеканин Семен Дмитриевиһи туоһу быһыытынан киллэрэн эмиэ 2-3 ый хаайа сылдьыбыттар. Онон хайыттан тахсарыгар аҥар хараҕа суох тэстэн тахсыбыта. Уонна 15 сылларга дылы бу биһи дэриэбинэтигэр олорбута. Туох даҕаны онно-манна кыттыспакка эрэ уокунан баран Хомустун улахан тутулута баралларыгар барытыгар активнай кыттыыны ылбыта. Гражданскай сэрииттэн сылтаан биһи Соморсун нэһилиэгэ элбэх киһи репрессияламмыт 60 киһи уол эмиэ Чикадин Семен Дмитриевич кыттыган ол Платон Алексеевич доппуруоһугар оҕустаран турар. Сүүсчэкэ сыллаах хабыр хапсыһыылар туоһулара манна Аммаҕа ордук чуолаан Соморсуҥҥа аҕыйаҕа суохтар. Ол курдук генерал Пепеляев полковнига Суров үс сүүсчэкэ киһилээх дружината Чурапчыттан иһэр Курашов этэрээтигэр тоһуур оҥороору Арыылаахха ый аҥарын кэриҥэ олорбута биллэр. Халаалы үрэх хаҥастар толоонноро диэн сиригэр Курашов этэрээтэ хоно сыттаҕына Худаяров уонна Протасов салааччылардаах үрүҥнэр этэрээттэрэ саба түһэр кыргыһыыларыгар элбэх сүтүктээх бэйэтэ эмиэ бааһыран Худаяров чиэскилээбит сирэ. Бу кэнниттэн Пепеляев армията ыһыллар дьылҕаламмыта. Салгыы кыргыһыы бөҕөтө буолбут Билиистээх алааһыгар айанныыбыт. Билиистээх алаас кииритэр кэлэн турабыт. Бу көстөр урукку тутуу сэмнэҕэ 1966 сыллаахха Кыһыл Армия полковнига Курашов кэлиитигэр кини Москваттан кэлэн Дьокуускайтан 30 ыччаты уонна комсомолеһы мунньан урукку бэйэтэ сылдьыбыт сэлэлэспит сирдэринэн поход оҥорбута. Онно анааннар манна бу ол билиста сыырын үрдүгэр кэпсииригэр удобнай буолун сөп буолун диэн манна бу трибуналаах памятник курдук оҥорбуттара. Бу иһирдьэ өттүгэр кирилиэстэ онон тахсан өссө манна плакаттар бааллар этэ. Ону кэпсээбит. Онтон билигин бу туруга бу маннык, ону биһиги бу аккырыыкка оҥорбуппут. Уонна буолла бу оччотооҕун бэчээккэ бэчээттэммит Социалистическая Якутия хаһыаттарга бэчээттэммиттэр бу маннык кыратык хомуруунньугу оҥорбуппут. Туората 800, устата 600 миэтэрэ иэннээх быыкаайык билиистээх Сэбиэскэй Союз дьылҕатыгар быһаарар суолталаах алаас. Саха сирин ааһан Россия тиийэ биллибит. Россия үрдүнэн гражданскай сэрии түмүктэммит Билистээх диэн алааһыгар кэлэн турабыт. Ону Бичневскай генерал 1933 сыллаах Харбиҥҥа Кытайга таарбыт кинигэтигэр бу Билистээх сэриитин кэнниттэн Россия үрдүнэн ханна даҕаны фронт суох буолбута. Онон Россия гражданскай сэрии Билистээх алааһынан түмүктэммитэ диэбитэ. Бу Чоҥкуча алааска устата 800 метр туората 600 метрэлээххэ ол сыыр үрдүгэр Онон тута бастакы күнүгэр 1925 сыллаахха дьиэ. Курасов Чурачыттан сыл сыыга устуруот хайтаран олорор этэрээтин босхолу айаннаан испитэ. Ол иһэн буоллаҕына онно бурдук кылаата баар этэ. Ону бурдук отун соломону умата-умата уонна сахалар улахан кутааны оттоннор онно хоммуттара. Онтон сарсыарда күн тахсыыта, халлаан сырдыыта тураннар бу алаас устун субуһан тахсан испиттэрэ. Бу Курасов буоллаҕына икки горнай пускалаах этэ уонна сүүрбэччэ пулеметтаах этэ. Ону Курасов пускалааҕын истэн Пепеляев пускатын быдьыыр соруктаах манна 600 саллааттаах кэлбитэ. Оттон бэйэтэ сал сыга баар сэриититтэн 300 киһини илдьэ кэлбитэ. Онтон сорохторо манна бу Арылаахха кэлэннэр эрдэттэн Суров диэн полковник 300 киһилэ этэрээтэ кэлэн олорор этэ. Ону сарсыарда эрдэ бу Билистэ алаас икки өттүнэн ол соҕуруу өттүнэн уонна бу хоту өттүнэн тоһуйаннар бу икки өттүттэн уоту аспыттара. Онно оруобуна кроссовка бу алаас ортотугар киирэн биэрбиттэр, ону оҕустарын аттарын олуһу соһон иһэр аттар оҕустары түннэритэ ытылаан түһэрбиттэр, кыһыллар атын оборуона сытаннар ол сүүрбэччэ пулеметтээх 5-6 станковай улахан күүстээх пулеметтээхтэр уонна соса диэн ручной пулеметтэринэн хассы уоту аспыттара. Онтон ол алаас арҕаа диэки өттүгэр онно ыаллар олорбуттара. Ола эдэр ыаллар, онно икки ийэ баар этэ, хотоннор баалар этэ уонна ампаардар бааллар этэ. Онно эмискэччи баҕайы ону уот кута ортотугар түбэһэ түспүттэрэ. Алтаҥар чаас устата манна кыргыспыттара. Ону кыайан маны тахсар кыахтара суох буолан бу алаас ортотугар манна сыппыттара. Оны икки өттүттэн ытылаан бараннар Пепеляевичтар түөрт пулеметтаахтар этэ гынан баран онтон онтуктары исправнай суох буолан сотору адьанан хаалбыта. Онтон уону будьалары аҕыйах этэ. Онтон биһэннэри буолла кыһыллар төһө баҕарар сэрии сэптээх буолан гранаттаах иннээх буоланнар үрдээн тулуктаспыттара. Онтон пускаларын манна соҥо таабыттара, ол тааһыраннар пусканан ытылаабыттара. Ону бэйэ 2013 сыллаах манна научнай экспедиция тэрийэ сылдьаммыт. Ол пуска оскуолаттарын, снарядын оскуолаттарын элбэх булбуппут уонна буола будьалары, ботуруоннары элбэх булбуппут. Ол сыр үрдүттэн буоллаҕына ол обойманы бу биэстик ботуруон бииргэ сылдьар обоймаларын ыксалга түһэрэн кээспиттэрин эмиэ булаттаах. Ордук бу сыр тахсыытыгар биэстик сантиметр буола-буола то барыта буддьа уонча сантиметр дириҥҥэ сирэннэр киирэн хаалбыт. Онтон биир кыра сылдьаммыт манна 57 сылтан 55 сыллартан ыла да куруук манна сылдьар хотуспун тобус сыллар хааланнар этибит. Ботуруону булар этибит. Ол үрдүнэн бу Хойукааны дылы онну туохтары будьалары булары эти. Онтон ол сири бириметер хараҥарам барбыта Солободаатан наарына кэлбитэ Пеппелээккэ кэлэн буолар тугу Солободааны Амманы Байкалап сэрилээн ылла диэн кыайтардыбыт диэн ону истэн баран Пеппелээп сэриитин иннэ толоон диэҥэ таһаарбыта ол толоон диэҥэ таһааран бараннар аартыгынан Мээндиги айаан артыгынан онон куоппуттара. Ол куотан иһэллэр ити Амма эбэ устун айаннаан иһэллэрэ хаатыска түспүтэ хата үөтэтиллэн хаалбыт эбит. Бу манна хас иэннээх сир диэтиҥ? Устата 6 метрэ, туората 3 метрэ, атын дириҥин былыргы кырдьаҕастар кырдьаҕас сахалар олу киһилии көмпү буолаахтаах. Аны буолла этэллэр этэ. Синиэлэри билбиннитэ уот сиэн кээспит, дьөлүтэ сиэн кээспит, костюрга хонон кэлэтиттэр дьоннору. Аны ыран хаалбыта ырыган баайалар ытык кыһыллар буолар, эттээхтэр, сиэннээхтэр диэн. Аны бу кыһыллар барыта ньуучалар буол. Алтуон кии Георгиевскай кириэстээхтэр, уон Апостольскай билэлээх. Биир эрэ рядовой солдат баар. Инньэ диэн хас да кинигэ суруйбуттара. Ону сурахтар сымыйаргыыллар гынан баран олохтоохтор инньэ диэн эппиттэрэ уонна биһиги бастыҥ историкпыт партийнай архивтан дааннай булан инньэ диэн дааннай бар диэн ол. Алтын Георгиевскай креста аппысыардар соҕуруу дойдугуттан кэлэннэр ханнык эрэ баҕар Москва анараа өттө Москва таһыттан Дневринин, Грабин оҕолоро кэлэннэр үөрэхтээх дьоннор манна тиһэх суолларын буллахтара. Маны төрөппүттэрэ, ийэлэрэ, аҕалара сүтэрэн кэбиспэттэр. Ханна тиийэннэр туох дьылҕаммыттарын, уҥуохтара хайдах хараллыбытын билбэттэр. Олохтоохтор сиэри-туому тутуһаннар бэйэлэрин киһилии итэҕэллэри олоҕураны төһө кыалларынан нормально харайа хатаабыт буолуохтаах. Харысхал туох диэбитэ бу кинилэр дууһалара успокойу буллун нус-хас сыттынар диэн православие итэҕэлэ дьоннор барытын сүрэхтэммит дьоннор онон аҕабытын таһарын милииттэн ыллаттахпытын уонна маны христианство билиэтин туруордахпытына дууһалары успокойу буолуу этэ диэн сир халлаан ыккардыгар хаалыы уоҕа этэ диэн кини туруорбута. Ону кими даҕаны бу геройдар бу үчүгэйдэр диэн туохтаабакка эрэ ол итэҕэли кини туохтаан. Уонна түөтүн да иһин кыһыллар даҕаны үрүннэр даҕаны Россия ийэ хотун оҕолоро буолла. Бары биир дойдулаахпыт, биир Россия ыччаттарабыт диэн оннук толкуйдуур. Соморсуҥҥа Советскай Союз народнай артыыһа Дмитрий Петрович Ходулов орто дойдуттан аттаммыт сирэ баар. Аммалар ытык сири бэлиэтээн, күрүөлээн, кириэс хаалларбыттара олус хайҕаллаах. Салгыы Мээндигигэ айаннаан иһэн, Амма эбэҕэ Быкы үрэх түһэр сиригэр сүүнэ улахан дьикти историялаах таастарга тиийэбит. Биһиги Бу Мээндиги уонна Соморсун олохтоохторо перестройка инниттэн тоҕус сыллартан саҕаламмыт олохтоох кыраайы үөрэтигэ интэриэспит үрдээбитэ. Ол курдук урут оҕо сылдьаммыт болҕойбот тааспытыгар бу тааска холобур Семен ураһатын анныгар турар таас баай историялаах эбит. Бу сиргэ Быкы диэн үрэх түһэр. 1600 сылла кэнниттэн 17 үйэҕэ Ника оҕонньоороптон Ыскарускай буолас ууһа олорбут. Онтон буолабыт Семен ураһатыгар кэнники Кутуковтар диэн династиялар эмиэ уус дьоннор баһылаан көһүлээн олорбуттар. Кутуков Данил диэн оҕонньору уонна кини уолун Иннокентий диэннэрин күөтүнэн уһаналларын кыстыкка балталыылларын көрөр этим. Ону бу таас туһунан аныгы дьондор буоллаҕына мээлэ таас буолбатах бу айылҕалаах таас диэн ааттыыллар. Ол курдук манна кэнники сылларга кэлии барыы элбээтэ. Токарев Сергей Афанасьевич диэн профессор, биллиилээх историк, учуонай бу эппитин курдук 45 сыллаахха таһаарбыт кинигэтэ биһи ууспут Ника оҕонньоров туһунан өтүү чуолкайдык кэпсиирин ахтан аастым. Бу сиргэ туран буоллаҕына тимир урудаата олох ыһылла сытар. Бу маннык былыр былыргаттан биһиэннэрэ батыйаны уонна туох үҥүүнү оҥороллор эбит. Ону буолуп батыйаны туохтар Россия императорын казактара эмиэ батыйа заказтааннар саабыла курдук заказтааннар оҥоттороллор эбит уонна туох соҕуруу дойду ыстаалынаар бу сахалар оҥорбуттара ордук дииллэр эбит. Бу үрэҕин ити биһи Уус Ника оҕонньоороп диэн бу 17 үйэҕэ ахтыллыбыта улахан суолталаах дии саныыбын.